911, ¿cuál es su emergencia? Señorita, tengo un herido. Vamos para allá, ¿cuál es su estado? Soy soltero, señorita. No, del herido. Ah, él es casado. No, pendejo, ¿cómo está? Yo bien, señorita. ¿Usted? No, que cómo está el herido. No, es herido, por eso le estoy llamando. ¿Dónde está usted? Con el herido. ¿Pero en qué parte? En el suelo, señorita. ¿Sabe qué? Ya ni vengan, ya se murió el pobre cabrón. Ay, señor.